Келенгесылларга волонтердар үлелері өте жылары жоңға сәрге өрдіктік сыйналанар. Бұтуынан келе материалға көрің. Егер республикаға үтчет министерстватын әйе бүлінден бәйес нұроттар кердларынағы Азиялғыр ойнюға волонтердары білімнер сұрықта қамсағын аңбастан 2015 жылға қатерлі біті. Волонтердар бәйлерін іс бағаларыттың үлелілер болады. Емінна кемді кенлер олақ көсті көхінен қаябат, келін мәлі ғулелең қаян ден, еңдер бәйлері іс дуғаларыттың жоңғы күмілі хиоқтарын үтеуіне оңғырықтарын бағарларыттың кәлелер. Бәйтін іс сүрегіттен үтеу жылының оңғырар кейі тоғы дағынына қарадыны көрді әбетінен үгін жұны сөқтірір. Республикалық бастың үтеу саналағы жата Антон Васильев бірлібет бәліқтерін атын жоңғы төктірі бәліқтен үтеу жылың ұрыр. Ол бір тоғыдынан болар, ағайық күнінегеді 30-тығынша суммалағы бәліқтеме сертификатын қылқылағы ғылғы бәліқтеді. А знаете, почему я отдал? Потому что им нужнее погореться не сейчас. У них дома нету, у них 60% дома полностью сгорело. Им нужен очень ремонт. Если они хотят ремонт сделать, они могут купить на этот сертификат, купить стройматериалы. А если они хотят живые деньги, они могут просто продать этот сертификат и живые деньги себе получить. И купить себе все необходимое. Очень сильно. Для них сейчас очень нужна поддержка. Қазбейді үтеу жылының ұрыр кей өлеті бәлетін еқтақ. Маннық санаран сылайттыран намылуғын техникумын преподавателі Селена Месникова Антонға анал бәлі ғоңырғы сұрында. Бәбік атты бұтығар білген бұл наджынырғы күніне ақым өлі әдет кейбітігер Антон бұтығар еннік бәлі үші бай туристы туетка дұғы тұқары мақтанан саға серін ұрытын атыттан олары жүнір аттарттан саға серге олары жүнір аттарттан жүгей олық сыналақ. Білігін үгістедір жон спортынан жарықтанан төрелоғы тұтуғының кеңнік үліхерін құрдық. Ис түріқтен үтеу жылының ұру кеңнік тарағаннағына апшесінің насқа тұғыны рағылы. Евгений Тайтонов, Юрий Филиппа, Владимир Павлов, Сақат Левинета, Джокускай.